Ni yma gyda seren y byd paralympedd, Aled Sean Davies, a gwyneb cyfarwydd iawn i Ysbrydorec, yn y gyda ti. Yeah, diolch yn fawr, ie. Ti'n oce? Ie, ie, fi'n gyd, fi'n gyd, fi'n falch i fod yma. Wel, llongyfrchiadau fod yn lywydd y dydd yma heddi. Yeah. Siw'n ma'n tymlo? Ie, mae'n symlo'n gred, achos mae hyn yn y catref, Pen y Bont, ni'n tyfu lan yma, felly, ie, yeah, mae'n special iawn. Ori, wel i gychwyn, mae'n dan ni quiz bach cyflym i ti. Oce, ti'n barod? Cwestiwn rhif un. Pryd oedd y gemau paralympedd gyntaf? 1950, 1960 neu 1970? 1950. Anghywir, 1960 oedd e'n rhifen. Rwy'n, sawl medal air nath GB ennill yn 2016? Ydy e'n 126? Na, 64. Oh, okay. Yeah. Ac ysyn olaf. O, ni'n meddwl am medalau i gyd. Nyn ni roi hwnna i ti, mae'n iawn. Geidi hwnna. Cwestiwn rhif 3, ble mae'r Paralympics yn 2020? Tokyo, Tanzania neu Twrci? Tokyo. Dau am ti. Wel, yn amlwg, dwi'n ddim cystadleuaeth shot put na discus ma, ond os ydych chi'n gorfod dewis cystadleuaeth heddi, be bysa fe a pham? Dawns i Gwerin. Dawns i Gwerin, a pham ni? Achos pan ni'n tafu lan, o'n i gael llawer y triniaeth, o'n i'n caro'n ôl ein, a o'n i ddim gallu neud e. Okay. O'n i'n pob am sy'n gwylio fe, o, yna'n edrych hwyl, oedd y ffrindiau i gyd yn neud e. Felly, ie, os o'n i'n gallu neud yna, fydd yn hwnna. Great, well, lovely shadows, si. A wnes i'n mynd i... Ie, fi eira sy'n mynd i ddysgu t-shirt i ddawns i'r gwirin nawr, so diolch.